Keroka. Keroka ka Newstar. Yes. No duro ka iga. Asibin to bibigo to. Gate no mai ne promotion ni mbausa na ya East Africa Breweries Limited. Ali alidorati. Inarira kani ndio kagete kikarango. Omwanjo muligeria aiga tolime ya Keroka ase by kwa Newstar. Gento kende tane promotion ne company ya East African Breweries Limited. Ibinyuwe cross nivinge sana. Cross ile Taska Lager, Taska Sida, baro singe tukoro kwa Guinness Smooth, baro singe tukoro kwa Balozi, White Cup, Gilbis, John Walker, Captain Morgan, baro Kenya Ken, baro se Chrome. Na kieke Mamioro wado musacha. Airi tayari. Yes, wakoro singe to. Lakini kigezo salia ile. No. Nenda sana kigezo ligora. Wacho motagara tokota wanga ebinyuwe byonsi bipimire na kwa neki wane ke bekeria caps na kiaka tokota nge company ya East African Breweries Limited nere company oregene asoko nywa ebinyuwa biri ebironge kegima abana isi miaka 18 hapana banyu abana No. Baba isi wajana yake roko nywa kanyona responsibly. Ekilege so yes you gonna drink responsibly woto gonna so imetoka rankero Yeah. Gono iga. No sio mi kana leto ira no.